Паян ҫӗршыври чӑвашла юрлакан пултаруллӑ юрӑҫсем Шупашкара пухӑнчӗҫ. Культурӑпа искусство институчӗн сцени ҫинче йӑлана кӗнӗ «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурс иртет. Тепӗр темиҫе минутран унта пӗтӗмлетӳ концерчӗ пуҫланать. Ҫамрӑк юрӑҫсем ӑҫтан килнӗ тата кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулнӑ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Чӑваш юррине шӑрантарма юратакансем пирӗн республикӑра ҫеҫ пурӑнмаҫҫӗ, вӗсем пӗтӗм Раҫҫейпех сарӑлнӑ. Кунта Иркутск, Тюмень тата Питӗр хулинчен ҫитнӗ артистсем. Ксения Маслова «Пилеш кайӑксем» паллӑ юрра шӑрантарать. Кӗмӗл сасӑна хутшӑнас тесе вӑл Тюмень тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Чӑвашла тӗрӗс калаҫма ӑна иккӗмӗш сыпӑкри аппӑшӗ вӗрентет. Ман атте-анне Сӗнтӗрвӑрринче пурӑннӑ, ӳснӗ. Кайран Северра куҫса кайнӑ. Вӗсем ҫаплах пире вӗреннӗ, каланӑ чӑваш чӗлхине пӗлмелле, вӗренмелле, калаҫмалла. Ҫавӑнпа эпир те вӗреннӗ те калаҫатпӑр, халь выступать тӑватпӑр. Ҫакӑ килне ҫуртра ялан ир ҫини вӑл. Наталья Васильева юрланине илтсен вӑл вырӑсла калаҫса ҫитӗннӗ хӗр тесе калаймӑн. Ҫамрӑк 5 ҫул каялла ҫемйипе Шупашкартан Питӗр хулине куҫса кайнӑ. Тӑван республикӑран аякра пулсан тек чӑваш чӗлхипе ытларах кӑсӑкланма тытӑннӑ. Эпӗ вырӑсла калаҫать пулсан та чӑнра чӑваш. Чӑваш чӗлхи питӗ хитре, ҫепӗҫ. «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурс кӑҫалхипе 19-мӗш хут иртет. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ тата республикӑн культура министерстви йӗркелеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма Чӑваш Ен тӗп хулине 25 юрӑҫ тата 6 ушкӑн ҫитнӗ. Конкурс кашни ҫулах ҫӗнӗ ятсем уҫма пулӑшать. Галина Никитина куҫ курманнипе аптрать. Хӗр культурӑпа искусство институтӗнче 5-мӗш курсра вӗренет. Юрӑ уншӑн чи пысӑк чун киленӗҫӗ. Эп ҫак юрӑпа пурне те хамӑн чунӑм тӗпренчӗке парасшӑн. Пурне те юрату ҫинчен калас килет. Вӑл пӗр ҫынна ҫеҫ салам, ҫак юрӑпа эп пӗр ҫынна ҫеҫ саламласшӑн мар. Эп ҫак юрӑпа пурне те саламласшӑн. Пурне те юратап тесе калас килет ман. Ҫулсерен фестиваль сумӗ те, географийӗ те анлӑланса пырать. Йӗркелӳҫӗсем хутшӑнакансен кӑмӑлне шута илсе кашнинчех тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх кӗртеҫҫӗ. 40 ҫулти участниксем паянхи кун ҫакӑнта юрлама пултараҫҫӗ. Малтан иртнӗ ҫул 35 ҫул таран кӑна пулнӑ вӑл. Ӑна эпир регионсем ыйтнипе, паллах ӗнтӗ, районсем ыйтнипе ӗнтӗ ҫавӑн пек оргкомитетпа килӗшӳллӗн ҫавӑн пек шута тытрӑмӑр та палӑртрӑмӑр 40 ҫул таранччен. Чи пултаруллисен ятне сумлӑ тӳресем палӑртӗҫ. Конкурсра хутшӑннисенчен нумайӑшӗ малашне чаплӑ юрӑҫа тухмасан та кӗмӗл сасӑ тӗрлӗ регионти ентешсене пӗрле пулма, чӑвашлӑха туса илме май парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виктор Степанов.